Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq al khatim lima sabaq nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al 'azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid dharain amin. Babun ma yaqulu idza labisa thawb. يستحب أن يقول بسم الله وكذلك تستحب التسمية في جميع الأعمال. وروينا في كتاب ابن السنة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه واسمه سعد بن مالك بن سنان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لبس ثوبا قميصا أو رداء أو عمامة يقول اللهم إني أسألك من خيره وخير ما هو له أعوذ بك من الشر والشر ما هو له. روينا عن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لمن لبس ثوبا جديدا فقال الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla, Zat yang Maha Rahman, Maha Rahim, yang Maha Kuasa, memilih kita untuk hadir di masjidnya, iktikaf di sini, iktikaf di sana, kemudian kita bersilaturahmi sambil menambah pengetahuan ilmu agama. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin, ahibba fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bab selanjutnya setelah kita membahas tentang apa saja yang dibaca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bangun tidur, apa saja yang diajarkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bangun tidur pada kesempatan yang telah lalu. Maka saat ini kita akan masuk kepada bab doa atau bacaan idza labisa tsaubah apabila memakai pakaian. Yustahabbu ay yaqul bismillah. Mun kita memakai baju, sunnahnya penambahan sambil mengucap bismillah. Wa kadzalika tustahabbu tasmiyah fi jamil a'mal. Dan demikian pula disunnahkan kita untuk mengucapkan bismillah pada setiap gawian. Apakah melingir banyu bismillah, minumnya kada melingir aja, melingir apa bahasa melingir, menuang, melorok, nah sama aja tuh. Walaupun jamaah rahimakumullah, kada kita minum tetap bismillah. Kemudian mengaut nasi bismillah juga, walaupun kada dimakan, hanya mengkotakan aja, nah dikukusan bismillah, bismillah, encem tuh. Aipian bismillah ini kekuatannya karena benar. Malah dalam Hizbun Nawawi, Hizib Imam Nawawi, nama kitab nih, itu dimulai dengan 10 bismillah dulu. 10 bismillah, 10 aneka jenis bismillah. Hanya doa-doanya yang lain. Karena saking merasakan kuatnya akan kebesaran asma Allah Subhanahu wa taala. Sunnah kita mengucapkan bismillah, semakin rancak kita dalam sehari mengucapkan bismillah, maka bismillah itu akan dapat menolong kita dalam syiddah, di dalam
kesempitan. Hanya dengan bismillah maka jamaah rahimakumullah segala halangan, segala rintangan itu akan terjauhkan. Orang Mesir, orang Arab tuh pian bacaannya sebutin aja karena banyak belum lihat hantuan itu. Mereka tamu jin tuh. Hanya kita auzubillah misalnya atau baca ayat kursi lah. Buahnya sepasang aja. Bismillah gitu. Itu aja pian. Buka hantunya. Karena apa? Karena memang rancak tustahabbu tasmiyah fi jamil a'mal. Disunahkan mengucap bismillah pada setiap amal. Diriwayatkan dalam kitab Ibnu Sina dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Ngaran Sidin Sa'ad bin Malik bin Sinan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam idza labisa sauban aw qamisa, apabila Nabi memakai baju, memakai gamis, aw ridaan, memakai rida selendang, aw imamatan, atau surban di kepala. Okay. Yaqulu, beliau pasti berdoa, Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lah, wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila memakai pakaian biasa, okay, bagus kita mengucap Allahumma inni as'aluka khairihi min khairihi wa khairi ma huwa lah, wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lah. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lah, wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lah. Ma'ain ulun doakan supaya printer ulun baik. Jadi kamu bagi-bagi anunya doanya supaya pian kau menempel di atas apa menempel di higa lemari kah ya kalau mun kau pakaian baca tulisan tuh, baca amalan tuh, baca doa itu kita baca kita sunnah, kita amalkan sunnah Nabi. Maka pin mengamalkan sunnah Nabi, apalagi telah niatnya itu memang hendak mengamalkan sunnah Nabi. Kan orang beramalan itu jamaah rahimakumullah memiliki beberapa motivasi, memiliki beberapa keinginan, memiliki beberapa qasad dan niat. Ada jamaah rahimakumullah beramalan atau membaca doa ini supaya baju nang inya pakai, selawar inya puruk, kemudian lagi jaket nang inya kenakan, itu betul-betul melindungi dirinya, memang kabul. Ada juga yang memakai doa ini, membaca Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lah, a'udzubika min syarrihi wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lah, hanya sekedar mengikut sunnah Nabi. Nggih, dapat hasilnya wa pahalanya. Ganal lagi. Karena aja Nabi man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang lama hidupnya menghidupkan sunnahku, mengamalkan yang dahulu menjadi kebiasaanku, faqad ahabbani, orang itu terbukti sayang lawan diaku. Wa man ahabbani, siapa yang sudah terbukti sayang lawan aku, kana ma'i fil jannah, maka ia jelas akan bersamaku di dalam surga. Allahumma ajar Nabi ketika memakai baju, inni as'aluka, hamba memohon kepadamu ya Allah, min khairi, dari kebaikan baju ini, wa khairi ma huwalah, dan kebaikan apa, ma huwalah, kebaikan apa yang baju itu, yang kini min khairihi, kebaikan baju dan kebaikan yang mendatang kepada si baju. Kebaikan dari baju min khairihi,
kebaikan diri. Baju itu, pakaian itu satu fungsinya menutup aurat. Okay. Ya Allah. Yang kedua menahan panas dan dingin. Yang ketiga memperindah bentuk memperindah penciptaan Allah atas diri kita secara syar'i. Jadi kalau kita memakai baju tapi kada tertutup aurat, berarti baju itu kada baik. Walaupun harganya larang. Bu, baju, kebaikan baju adalah membuat seseorang tertutup auratnya. Dikira apa tadi? Wa khairi ma huwalah. Wa khairi ma huwalah, yaitu kebaikan yang mendatang kepada si baju. Kebaikan yang datang kepada si baju. Misalnya orang pun akhirnya memuji kita, ataupun orang itu akhirnya senang melihat kita, atau sekiranya ketika pakai baju itu orang melihat pun ingat kepada Allah gara-gara melihat baju kita. Nah itu khairul huwalah. Wa a'udzubika min syarrih, dan hamba ya Allah dan Nabi berlindung kepadamu min syarrih, dari kejelekan baju ini. Baju itu akan jelek jamaah rahimakumullah apabila tidak dapat menahan aurat, apa tidak dapat melindungi aurat kita. Ma'ai hanya hendak bersila pian rak dia berabit yang bersupannya ya kalah selawar tadi selawar panjang, atau juga bisanya bertapih sami Allahu liman hamidah. Antah taluluika antah wawahka ya ngaran tapi murah ya. Kalau tapi murah tuh pin bahari itulah tapi murah lawan tapi larang tuh ketahuan benar bahari itu. Kenapa nya tak kerucut tapi murah nih banyak kerucutnya di belakang tak angkat kayak beper gitu mau umat anunya kada kawa dikencang rak dia. Nah ya a'udzubika min syarrih, ya Allah hamba berlindung dari kejelekan pakaian ini. Kada kawa melindungi aurat kita, kada kawa melindungi panas dan dingin. Aipian mun memang baju itu betul-betul berberkah. Baju nak ini aja di bawah sidin anu besubuhan atau bawa malaman tuh bersepeda motor, alhamdulillah kada masuk angin. Ya karena baju berkah, bajunya biasa aja. Tapi mun kada berkah biar kandal biar. Nah, wa a'udzubika wa syarrihi wa a'udzubika min syarri wa syarri ma huwalah. Wa syarri ma huwalah, kejelekan yang mendatang kepada si baju ini. Misal orang melihat baju kita malah menyambati, atau misalnya orang melihat baju kita malah berpikiran negatif. Nah itu wasyarri ma huwalah. Allahumma inni as'aluka min khairi wa khairi ma huwalah wa a'udzubika min syarri wa syarri ma huwalah. Rawaina fihi an Mu'adz bin Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man labisa sauban jadida, barang siapa yang hanyar menungkar baju hanyar, selawar hanyar, kopiah hanyar, apakah mun hanyar? Wa qala, maka ia hendaknya berdoa, alhamdulillahilladzi kasani hadza, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang berkenan memakayakan ulun dengan ini, warazaqanihi, dan memberi hamba rizki barang ini, min ghairi haulin,
minni tanpa ada upaya dan tanpa ada kekuatan. Mun kita nukar pakaian, nukar baju, tapi memberi pengakuan kepada Allah, nipian ya Allah nang memberiakan, nipian nang menukarakan, bukan kita nang menukar. Pada bahasanya tuh, rezekinya itu bukan kita, rezekinya itu nang menukar itu bukan kita nang berupaya. Hakun mengaku kepada Allah Subhanahu wa taala, ghafarallahu ma taqaddama min dzambi, maka Allah berkenan menghapus dosa-dosa orang itu sebelum inya mengucap tadi. Alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Yang itu aja bahasanya. Mengaku kepada Allah Subhanahu wa taala, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas kebaikan Allah yang berkenan memakaiakan barang yang baru itu kepada dirinya. Min ghairi haulin, tanpa ada upaya keras. Upaya keras mungkin nih. Pian memakai baju tuna. Mungkin kita menyadarilah memakai baju yang kita pakai ini pian kita kadang-kadang berupaya keras mendapatkannya ini. Alhamdulillah benar Allah menggerakkan para petani menanam kapas. Ya Allah menggerakkan para buruh tani yang lain untuk memanen kapasnya. Mun kapas sudah mun kapas tuh sudah mulai berbuah, keluar dah kapasnya, cuman kada nang hakun memanennya. Kada kau berpakaian juga kita, kada mau jadi kain. Ada nang hakun mutiki kapasnya. Limbah tu pulang kapas nih, kada hanya diputiki aja, no dicacah dulu halus-halus saja, memisah bijinya lawan kapasnya. Hakun orang tu ada je nang hakun entah. Limbah itu jamaah rahimakumullah, sudah kapas tu terpisah, kapas tu dibasuh, kapas tu kemudian dinaikkan tingkatannya, diolah benang pulang. Nah bersyukur benar ada hakun nama olah akan benang. Maka pian kapas sekantongan plastik pernah. Misal kapas sekantongan plastik itu paling seapa ada benangnya, jadi benangnya itu dikit benar. Ada mayu sebaju kita ni ada mayu, kapas sekantong plastik, ada mayu gasan sebiji baju kita salambar baju ini. Kemudian jamaah rahimakumullah, benang nang sudah jadi tu gulung-gulung tadi dirangkai pulang, disulam, ditenun pulang untuk menjadi kain. Hakun aja tu ada nang menggawi nang itu. Syukur benar kepada Allah. Limbah sudah menjadi kain-kain, maka ada aja pulang nang hakun menjahitakannya. Sudah ada nang hakun menjahitakannya, jadi dah baju. Ada pulang nang hakun menjualakannya. Panjang perjalanan tuh. Dan kita kada terlibat dalam semua proses itu, menanam benih kapas kada. Ya kada. Umpat maharagu kapas kada, memanen kapas kada. Kemudian pulang jamaah rahimakumullah, maulah benangnya kada umpat juga, tapi bisi bajunya. Maulah kain kada juga, tapi memakai bajunya. Menjahitnya kada juga, tapi kawa membawa kemana-mana. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pengakuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas syukur kita kepadanya yang berkenan memakaikan baju itu mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi memakai baju baju yang biasa ada doanya, memakai baju hanyar ada juga bacaannya. Nah, ada lagi doa yang lain, yustahabbu ay yaqula 'inda libasi ma qaddamnahu fil babi qabla. Rawaina an Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
istajadda thawban sammahu bismih imamatan aw qamisan aw ridaan summa yaqul Allahumma lakal hamdu anta kasawtani as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lah a'udzubika min syarri wa syarri ma suni'a lah. Sama bacaannya. Ampun ulun biasa ini dipakai Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lah a'udzubika min syarri wa syarri ma suni'a lah. Apabila memakai baju baru, selawar baru, sesuatu yang baru yang kita pakai, baca doanya. Insyaallah berkah. Diriwayatkan lagi dalam kitab Tirmizi diriwayatkan dari Sahih Bukhari dari Ummu Khalid Ibnu Majah bin Ibnu Sinan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Umar radhiyallahu anhu sauban faqala ajadidun hadha am ghasilun faqala bal ghasil ya Rasulullah faqala ilbis jadidan wa 'ish hamidan wa musyahidan sa'idan. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat Umar bin Khattab pina memakai baju hanyar. Memakai baju hanyar. Jadi Nabi ini hanyar kah atau celupan kah? Atau betapasan saja kah? Faqala Umar pun berkata, ya bal ghasil ya Rasulullah, ini celupan haja bang ya Rasulullah. Baju semalam juga ulun mantek ulah hanyari. Mungkin Nabi mun ada jenang kawajan karena hanyar, ilbis jadidan, pakai nang hanyar kata. Wa ish hamidan, hiduplah dengan terpuji. Wa mut syahidan, matilah sebagai seorang syahid. Nah, itu pesan Nabi SAW. Jadi ahibbillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, doa ini paling rancak doa yang kita baca nih, memakai baju kan rancak memakai baju, pacul baju, pasang baju ya kalau kena pulang pacul selawar, pasang selawar. Maka jamaah rahimakumullah, ketika kita beraktivitas semacam itu, maka harapannya jangan lepas pikiran kita dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pian pasang baju, mengira-ngira kayak apa yuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasang baju. Pian pasang selawar, mengira-ngira dalam hati kayak apa yuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasang selawar. Nah, kayak apa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yustahabbu ay yabtadi'a fi labsi as-sawbi wan na'li was-sarawili wa shibhiha bil yamini. Apabila hendak memasang baju, kan kita macam-macam memasang baju, itulah ada yang baru pasang kepala dulu ya, kalau baju kaos dah, baju gamis tujuh lah. Nah, kalau baju gamis ulun kada tangan dulu, jadi baju gamis itulah kan panjang lah baju gamis tuh. Nah ulun masukkan tangan kanan dulu, hanya tangan kiri dua-duanya sudah masuk ke sini, hanya terbalik kita turun ke sorangan. Nah, gitu. Kanan dulu. Rasulullah SAW ketujuh dengan mengawali dengan kanan. Pasang selawar kanan jawab dulu. Tapi ketika memasang kanan tadi, ganang di kepala kita. Rasulullah nengkai nipang dapat pahala pin walaupun kedua bacaan. Karena apa? Niatnya nak menghormati Nabi. Pakai baju kaos
bujok kaos kayak bagian makanya dulu. Ada yang kepala dulu. Ya kalah, racak ada yang kepala dulu supaya nyaman udah aja. Oh, biar tangan. Ya kalah. Oh, kanan dulu masukkan. Dia kiri hanya masukkan kepala. Tapi yang bagusnya. Adapun melepasnya maka kiri dahulukan. Apalagi mun kita sudah kepepet umah hibak banar sudah dalam selawar rasa menggelianan ini kita kan belakas melalui selawar tu pun bisa kada ingat lamun kada menjadi kebiasaan. Mun sudah jadi kebiasaannya otomatis seorang memacul betis kiri dahulu, hanya betis kanan. Memacul lengan kanan dahulu, lengan kiri dahulu, hanya nang kanan. Maka jamaah rahimakumullah, hasil pahala sunnah bagi kita. Wallahu a'lam bissawab. Ada yang tak gunakannya insyaallah. Boleh silakan. Biasanya kita hari-hari kan ada guru kayak bariga tuh kan. Jadi dalam dengaran hati selanjutnya tentang apa sendawang kan. Bila kita tuh nyaring sampai dengan orang tuh kita tuh bedang masa akan kelaparan gitu ya. Jadi nih kita al-ada mahkamah. Memang tradisi itu agak berbeda Pak. Tradisi itu berbeda. Kita menganggap meriga itu kada apa-apa kalau jadi orang meriga kada apa-apa kalau meriga kada apa-apa. Kalau di luar sana meriga itu aib. Makanya ulun lah mudahan pian tulak haji tulak umrah beratan amin. Bila pian transit di airport internasional misal di Dubai kan duduk pian masuk angin hendak meriga jangan dinyaringakan gitu, jangan aib sekali aja aib, apalagi yang berkali-kali itu aib ganal bujuran atau memberi sopan pian orang jamin ya pasti cangangan buktikan ya orang pasti cangang lawan pian lagi kan kita ada nang orang kita lah mbah nang dak kita melang malah riga-riga gitu nah bagi kita kan apa-apa kalau bagi budaya kita kan apa-apa bagi budaya orang aib ganal orang mendengar tuh asam muak rasa anak tuh empat muak juga gitu malah kita meriga sekali alhamdulillah menandakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala nih apa proses lambung kita berjalan dengan lancar. Yang tadinya cairan asam lambung itu tadi sudah berubah menjadi gas dan terperangkap dalam paru. Alhamdulillah. Sudah. Jangan dinyaringakan, jangan diulang-ulang karena itu aib. Bakantut pangguru, bakantut kada, nah itu pakannya. Tapi maksud kada aib itu kada separah beriga. Aib juga, cuman kada separah beriga. Orang perut ditekan tuh, orang ketawaan. Tapi bila orang luar orang ajar aja orang. Nah kayak tapi ya. Ada kan lagi yang lain silakan. Cukup aja lah. Bu, untuk anak-anak bu. Untuk mic ini, ada kan? Cukup je lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ummatina bi hudaka waj'alna min bisari fil qaqati wa waliyan siwaka wa taj'alna mimman khalafa amraka wa asab. Hasbunallahu ni'mal wakil ni'mal maula ni'mal nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
اللهم يا من لا يحتاج البيان والتفسير حاجاتنا إليك كثير أنت عالم به وخبير يسر كل عسير يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يسر لنا يا الله يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة لهذا الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم اللهم